Сунжӕйы уыцы-иу рӕстӕг цалцӕг кӕнынц дыууӕ скъолайы. Ӕнусы рдӕджы размӕ амад бӕстыхӕйтты фыццаг хатт цӕуы рацарӕзт. Ныр ахуырадон уагдӕтты ӕддаг бакастӕй доны хӕтӕлты онг алцыдӕр у ног. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ архайынц, цӕмӕй фыццӕгӕм сентябры сабитӕ райдзаст агъуыстытӕм ӕрбакъахдзӕф кӕной. Куыд сын ӕнтысы, уый тыххӕй радзурдзысты ме мкусджытӕ. Сунжӕйы астӕуккаг скъолайы ныридӕгӕн ӕфснайӕн куыстытӕм ӕрхӕццӕ сты. Цалцӕг кӕнын ӕй райдыдтой майы. Ныртӕккӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ рацарӕзт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕстыхайыл фӕндзай азы бӕрц цӕуы ӕмӕ бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Ахуырадон уагдонӕн саив кодтой йӕ ӕддаг бакаст. Мидӕгӕй къултӕ сахуырстой. Ивд ӕрцыдысты доны ӕмӕ канализацийы хызӕгтӕ, стӕй электрон системӕ. Ныртӕккӕ актон залы зӕронд пъол рафтыдтой, хӕстӕгдӕр бонты дзы ламинат сӕвӕрдзысты. Сног кодтой сценӕ дӕр. Заново обшили доской, стеклуются, потом покрывается грунтовкой, лаком. Обработали все деревянные доски специально пожарным, противопожарным этим. Обработали. Обработкой, да. Составом. Тоже по пояс все разобрали. Здесь тоже были демонтажены были стены, сняли Панели штукатурку, были да. по стенам, я помню. Заново заштукатурили и шпаклевка, краска здесь. Сунжӕйы ма бындурон цалцӕг цӕуы ноджыдӕр иу скъолайы, куыстыты цӕттӕдзинад у 85%. Мидӕггаг куыстытӕ иууылдӕр конд фесты. Пъолтӕ ивд, асинтыл ног ӕнцойгӕрӕнтӕ, уӕдӕ инженерон системӕтӕ дӕр ноггонд. Дыууӕ скъолайы дӕр цалцӕг кӕнынц хъӕууон территориты комплексон райрӕзты программӕйы ӕххуысӕй ӕмӕ ӕрмӕст ацы объекттӕ не сты. В этом же селе, в селе Сунжа, мы начали реконструкцию водопроводных сетей. Помимо этого у нас идет в Бруте начинается строительство новой школы. В Хумалаге началось строительство спортивного комплекса и реконструкция водопроводных сетей. Также в Бруте реконструкция водопроводных сетей тоже началась. Много объектов и объемы финансирования большие, свыше 800 миллионов рублей в этом году будет направлено на вот те объекты, о которых я сказал. Проектмӕ гӕсгӕ куыстытӕ хъуамӕ декабры фӕуыдаиккой, фӕлӕ цалцӕг цӕуы нысангонд ӕмгъуыдӕй раздӕр. Сӕйраг нысан скъолаты ахуыр азы райдианмӕ сцӕттӕ кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.